kơkuh kơ met wa khua mơduôn mơ̆n adơi, hrơi anai kâo čang hưn dah đĭ kơ plei Kruh Knap, ană djuai, ană čư̆ čhiăng, mơnuih Jrai dŏ hơdip hlăm ala ngư anŭn. Tui gơmơi hmư̆, tuah tơm brơi rơ̆n dih, plei Gleh Knap anŭn jing gơmơi ƀu hiôk mơak ôh, abih bang ană djuai gơmơi dŏ hlăm čar tuai anai. Ruă rơngot yua plei Gleh Knap anŭn. Amăng plei truh blan 6, lơ 11 anŭn, thŭn 2023 anŭn. Ƀiădah tui hăng plei truh anai lĕ, gơmơi kơsem pơmĭn lăng wơ̆t hăng nhà báo Châu Á, ăt ră mơsĕ. Yua dah ană djuai gơmơi, hmâo tôm tui duah ƀu pơdjai ôh arăng hlâo, tui duah kơđi arăng ôh hlâo. Ƀiădah gơmơi dŏ hơdip, Prăng rai, gơmơi jum Prăng, Mi rai, gơmơi jum Mi. Ƀiădah yua dah ră anai tơlơi dưi dŏ hơdip hrŏm hơbĭt hăng tơgŭ kơnuk kơna Yuan tơ ih. Yuan tơ ih ƀu hmâo răng rê ană djuai gơmơi hăng tơlơi jăk ôh. Lu mơta tơlơi ngă gleh glan kơ digơ̆. Lu wơ̆t, lu blư̆, lu wơ̆t. Gơ̆ nao kâo, gơ̆ ngă sang, gih nao čuk, gơ̆ ngă hmua, gih nao phă pơrai, laih dơ̆ng tui anŏ gơ̆ thâo hơdip dơ̆ng. Laih dơ̆ng gơ̆ kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai čang hmâo tơlơi kơnang kơ Ơi Adai hmâo ih anŏ kơ pŭ, ƀing gih nao pơrŭng. Djŏp mơta tơlơi sat ƀing gih ngă, gơ̆ ƀu hmâo dŏ hơdip ôh. Tui anŭn yơh jing kơ tơlơi sat truh ră anai lĕ, tơdah lĕ gơ̆ ngă, yua kơ tơlơi gih ba laih tơlơi sat kơ digơ̆. Brơi gih pơmĭn bĕ kơnuk kơna tơ ih. Laih dơ̆ng ih ba lu mơta tơlơi mơsur čut ngă kơ digơ̆. Ƀu phara ôh, tơdah gih tŭk boh anŭ ƀơi gŏ. Ih ru laih anŭn tŭk apui ih yŭ kơtang. Boh anŭ anai ih mơ̆ thâo yua ñu pơčah. Mơsĕ mơ̆n ană mơnuih gơmơi, gơmơi dŏ hơdip ƀơi rŏng lŏn ala. Ƀiădah gih mơsur, gih mơčut, ƀiădah tơlơi truh anŭn ñu hmâo yơh. Yuan gih ih ăt mơsĕ mơ̆n, ƀu djơ̆ lĕ kơnơ̆ng mơnuih djuai, ană čư̆ čhiăng gơmơi ôh thâo ƀuh tơlơi ruă, tơlơi kơnap ñai. Ƀing gih ăt mơsĕ mơ̆n. Tui anŭn jing tơlơi truh anai lĕ, yua dah kơbiă ačur mơ̆ng kơnuk kơna tơ ih hlâo. Ƀing gơmơi ƀu djơ̆ tôm ngă terrorist ôh. Ƀing gơmơi ƀu tôm ngă tơlơi kơ pơrŭng kơ arăng hlâo ôh. Ană djuai gơmơi hmâo tơlơi pơpŭ. Ƀiădah gih ƀu hmâo tơlơi pơpŭ gơmơi. Gơmơi jing pô lŏn. Snŭn kâo ƀuh tơlơi anŭn jing ƀing gơmơi pơ anai anŭn dŏ êngot biă mă, yua dah kơnuk kơna gih ƀu hmâo kiă grê hăng tơlơi đăp ênang ôh. Snŭn laih ăt kâo pap ñai mơ̆n tơlơi êngot hning hrŏm hơbĭt wơ̆t kơ tơlơi truh ƀing gŏ sang hmâo tơlơi truh, ƀiădah tơlơi êngot anŭn. Gơmơi mơ̆ng anai ăt laih êngot hrŏm hơbĭt ƀing gih, laih tơdah ƀing gih, laih anŭn dŏ găn tơlơi anŭn ră anai, laih anŭn gah ƀôn sang drơi, brơi ƀing gih laih anŭn hơdơr wah lač kơ Ơi Adai, laih ƀing gơmơi ăt mơsĕ mơ̆n hơdơr wah lač kơ ih, yua dah tơlơi truh anŭn jing ñu truh, ñu truh yơh. Ƀiădah kâo mơ̆ng mơi, brơi kơnuk kơna Yuan gih pŭ laih anŭn ngă jăk hiam biă hăng mơnuih ƀôn sang gơmơi. Anăm dŏ lŏ ngă ôh tơlơi sat, tơlơi truh mơsĕ snŭn. Yua tui anŭn jing lĕ, ƀiădah hrơi anai, gih ngă tơlơi sat đet prŏng, jing khua čar, ala čar arăng ƀuh soh sel, yua kơ tơlơi gih ngă hmâo djơ̆, hmâo dră ôh, gih lač gih. Yua dah gơmơi kơsem wĭt lăng tơlơi gleh, tơlơi kơnap anai. Lu blư̆ laih ƀing gơ̆ ngă sang, ngă đang hmua, ƀing gih phă pơrai. Gơ̆ nao akâo hăng tơlơi đăp ênang, nao hăng tơlơi biểu tình, nao tơña, yua dah gih taih pơhia, gih taih rơka. Laih dơ̆ng gih laĭ gơ̆, laih nao pơčut čur tơ ih, gih laĭ gơ̆, laih anŭn čŏng glaĭ anŭn ƀing gih kơnuk kơna ƀing gih. Kiăng lĕ pơdơ̆ng lĕ hăng kơnuk kơna ƀing gih. Yua dah gơmơi akâo hăng tơlơi êpa, hăng tơlơi hao. Ƀiădah kơnuk kơna Yuan gih ƀu hmư̆ ôh, ƀu uêñ ôh gơmơi. Tui anŭn gih laĭ gơmơi jing phă pơrai hĭ tơlơi đoàn kết tơ ih. Gơmơi ƀu hmâo phă pơrai, tơ ih phă pơrai gơmơi hlâo. Gơmơi kŏn nao phă sang diih, gơmơi kŏn nao pơdjai mơnuih diih. Ană mơnuih gơmơi dŏ hơdip tui rŏng lŏn anŭn. Kơ ih nao pơdjai, kơ ih nao pơrai. Laih gơmơi tơña hăng tơlơi tơpă, gih laĭ gơmơi phă pơrai tơlơi đoàn kết ih, gơmơi ƀu hmâo phă pơrai tơlơi đoàn kết ôh. Gih ngă hiăp tơlơi anŭn, gih čang pơlĕ kơ gơmơi, gih čang gơmơi anŭn djai ruă tŏ mơ̆n, laih anŭn luč tŏ mơ̆n, ƀu hmâo tơlơi pơhiăp. Ƀiădah brơi gih dŏ mĭn lăng, ơ kơnuk kơna Yuan diih. Tơm Rơ̆ng Ron, gơ̆ hmâo hruh, gơ̆ hmâo sang. Tơdah ih nao juă ñu, đương nhiên ñu kĕ yơh ih. Mơsĕ mơ̆n, jai wai gơmơi ană mơnuih dơ̆ng. Ih đăm laĭ ôh gơmơi terrorist. Gơmơi čang ngă tơlơi hiam. Ră anai brơi kơnuk kơna diih Yuan diih răng bĕ. Tơdah gih dŏ ngă tơlơi anai, gơmơi ƀu hmâo dưi ngă ih. Ƀing čar ta čơrơngiao, ƀing mơ̆ng ană mơnuih mơ̆ng lŏn ala anai ăt hmâo tơlơi mĭn kơ ƀing gih mơ̆n, ƀing gih srăng găn tơlơi kơđuh lu hloh kơ ƀing gơmơi dơ̆ng. Snŭn kâo ƀuh tơlơi anŭn, kâo blŭ đĭ kơ anai, dah laĭ gih, gih djă pioh tơdah soh, gih pap brơi. Ƀiădah tơlơi gih ngă anŭn, gơmơi ƀu hmâo ăt jăk kơnuk kơna ih. Laih sa pơdơ̆ng, ơ ayŏng adơi plei pla. Ră anai, ƀing gih nao tui glai, nao tui mrơ̆ng, hyu ngă hmua pla pơdai, gih nao dua čô, klâo čô. Laih dơ̆ng anăm lŏ čŭt ao brông ôh, ƀiădah kơnuk kơna ñu čang duah ngă tơlơi sat kơ diih. Tui anŭn kâo mơ̆ng mui kơ diih, laih anŭn, laih dŏ jăk, laih anŭn thâo khăp kơ tơdruă, laih anŭn kơnang kơ Ơi Adai, laih anŭn abih bang bruă, čang kơ dŏ gir hrŏm hơbĭt amăng tơlơi anŭn. Ƀiădah abih bang tơlơi gleh glan, tơlơi kơnah, gleh kơnap anŭn, kơnơ̆ng Ơi Adai ñu ƀuh, ya tơlơi kơđuh anŭn, kơnuk kơna Yuan hăng ană mơnuih ta dŏ hơdip anŭn. Tui anŭn mông anai, kâo čih tơlơi hiăp anŭn, kâo čih. Năng bi bơni kơ Khua Yang Ơi Adai pô bŏ hăng tơlơi khăp, tơlơi pap, ñu pŭp gang kiă kriê laih phung drơi. Snăn kâo iâu mthưr kơ jih jang ơ phung amiêt khua, wa mduôn, mơ̆ng adai dŭm anai kơdih, đa amĭ ama neh prŏng ayŏng adai. Kơyua kơ bruă lŏn ala ia djuh, kơ mơnuih ƀuôn sang drơi dŏ ruă kơnap, sui thŭn, lu gơ̆ rơnŭk laih, snăn kâo mtă kơ jih jang phung amiêt khua wa mduôn, phung kŏ rơmbâo hlŏ arăng yap, phung khua pô mtô, jih jang phung sang Aê Diê, ƀing đu đaŏ, hơdơr bah lač brơi kơ tơlơi truh dua bĭt anôk ti ƀuôn hơgŭm Ia Tiêu, laih anŭn ti ƀuôn hơgŭm Ia Ktur. Laih anŭn hmâo bruă phung khua mua jih jang phung sang Aê Diê drơi ti čar tač êngao, srăng nao kơ hruê mgi, jing hruê 10 mlan 7, hlăm brô 10 mông ti Washington DC, kơ tơlơi hưn mdah kơ jih jang tơlơi ruă kơnap anăp ƀuôn sang drơi dŭm thŭn laih gao, snăn čang hmang diih sa ai mdrăm bĭt, djŏ mja gung kâo, djŏ asâo gung arăng. Brơi drơi sa ai mdrăm bĭt, djiê hơdip. Amĭ ama diih jing amĭ ama kâo, ayŏng adơi diih jing ayŏng adơi kâo. Snăn tơlơi ruă, tơlơi kơnap, drơi jing sa asei mlei hlăm Yang Krist. Hơdơr tơdah Khua Yang Yêsu ñu lač kơ Y-Sôl êjai ti ƀuôn Damaskus. Diñu ngă jhat kơ phung sang Aê Diê. Khua Yang Yêsu lač: Ơ Y-Sôl, ơ Y-Sôl, si ngă ih ngă jhat kơ kâo? Mông anăn Y-Sôl ñu lĕ ƀuh, laih anŭn ñu ƀu dưi ƀơ̆ng huă ôh tlâo hruê. Laih anŭn mâo msĕ si kaih khan guôm ti ală ñu, laih anŭn ñu brơi kơ sa khô sang yang wah lač kơ ñu, laih anŭn ñu lŏ kbiă tơlơi đăp ênang kơ čơgĭn lŏ bi ktang ñu. Mơ̆ng anăn Y-Sôl ñu lui jih jang tơlơi mơ̆ng anai kơ tluôn, tơlơi jhat ƀai ñu ngă kơ phung sang Aê Diê. Kâo čang hmang jih jang phung drơi điêt prŏng êmŏng wang. Diih pioh mông wah lač, čang kơ hmei dưi blŭ, dưi hưn mdah brơi jih jang tơlơi arăng ngă jhat anăn. Hmei mâo kơnang ai kơtang tơlơi thâo mĭn hmei pô ôh. Ƀiădah hŏng anăn Aê Diê Yêhôwa drơi srăng dưi hŏng phung roh drơi. Drơi hơdơr tơlơi anăn, čang diih sa ai mdrăm bĭt, nao rŭ gŭ rĕč ƀĕč mdlưh ênai sa lăn. Amâo lŏ mâo dua, amâo lŏ lăn tlâo ôh, brơi diih sa ai mdrăm bĭt. Jih jang phung sang Aê Diê, tar ƀar ti ala dăp ngư drơi pô wăt ti ala čar tuai anăn msĕ mơh, ơ Khua Yang. Čang ih dôk mbĭt, snăn kâo êlâo kơ mjưh, kâo bi mni kơ ih, jih jang, lač jăk kơ phung khua pô mtô, ƀing đu đaŏ,